Lungsur agung pangampura. Halo, ritem, ritem, ritem. Tawa-tawa, mang ritem, nah. Kangras semeton samping-samping. Kaja kaki ini ke sana. Satu, dua, tiga, ya. Oh, pernah kan mesti dah mau pekan. Alon, alon, alon. Udah, nggak ada man, jadi orang man. Anu, masa sareng pamané di Amerika, kan, Oh, ya, ya. Mirip, ya, ya, ya. Di Amerika, tiangné kan, tiangné betul aja ibu nih. Keponakan aja tiang. Oh, lah ibu. Di Amerika, ya, itu dari meninggal. Dulu sakit jantung, karena kita meninggal. Meninggalnya di mana? Dia sendiri di proses gitu ya. Karena keluarganya di Amerika. Jadi di sana, nanti ya, benar kan? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lagi sekali, satu, dua. Satu, dua, tiga. Belum, belum. Ya, udah. Halo, lagi, Bos. Halo. Udah ya, satu. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ring Ubud Kelod, taler Yowana Dwi Ubud Kelod, sané gumanti sampun sida iring titiang Iratu nyarengin ring sajeroning pamargi plebon kanjakan rahina kadi mangkin. Sampun gumanti taler sida rauh ring kurenan Dalem Puri. Nika gumanti anggén titiang suksmaning manah. Punika taler majeng ring Yowana Dwi ring Ubud Tengah. Pamekas, angga juru titiang makasami sa-Balé Agung Ubud, sané gumanti sampun sida lédang iring titiang nyanggra ring sajeroning kawéntenan pamargi plebon titiang madué beli rahina kadi mangkin sampun gumanti sida mamargi antar labda karya sida sidaning don. Taler ring galah becik kadi mangkin nénten kimud gumanti titiang lungsur agung pangampura Bilih-bilih taler Raja Dwata daweg kari nyeneng menawita wénten sakirang langkung polah palih pamargin Ida sané nénten menggah ring sajeroning adnyana dué lugrayang titiang puniki kasarengin adi-adi makasami taler beli pamekas ring Puri Mbua nglungsur agung pangampura. Malih pisan titiang aturang.